Nagira ndababwire rero, muri iyi nzira turimwo ntihagire n'umwe yigaya. Aha nta n'umwe adashoboye. None rero ubu utunze urunani, turi umwe ku bikorwa, ariko ntibishoboka tudafise indongozi. Iminsi yose igihugu kitagira uburongozi kiba gipfuye, kuko indongozi niwe kimenyetso c'ubumwe bw'abantu. Uno munsi musitanteri niwe kimenyetso c'ubumwe bw'abantu. Indongozi rero itazi kurongora abantu, iba imboneza, ntishobora guteza imbere akarere irongoye. None rero ubu twiyubuye, dushaka kugira indongozi mboneza. Indongozi mboneza ntishobora kuvuga ngo muko nkora ibi, ngo banze umpe igiturire, ahubwo utabikoze arababara, kuko indongozi ijejwe kwerekana inzira irora ku iterambere be n'ibikorwa bitegerezwa gukorwa. Iyo rero uriko urabikora, indongozi nyayo ikigutera intege kugira ntute umwanya. Indongozi rero zishasha ubu, mumenye ko muje mutari za ndongozi za kera, muje muri indongozi mboneza zerekana neza inzira tujana turora ku iterambere n'ibikorwa dutegerezwa gukora kugira ngo dushike. Ivyo nivyo musitanteri ahamagariwe. Uno munsi nazanywe no kubashikiriza ikomine nshasha. Kubera iki? Kuva mu 2005 twararavye mu bintu vyatumye tudagenda n'ingoga ku iterambere, ni ukubera twari twatunganije nabi igihugu. Rero twarigiriye inama, turabona ivyoteza imbere igihugu nuko igihugu cy'u Burundi twogira intara zagutse zishobora gutuma batunganya neza iterambere n'uburyo bukaboneka kandi imigambi ikaboneka. Duca dusanga ni komine nuko nyene yuko itegerezwa gutunganya iterambere rya komine, babona akarere kiyaguye ari kanini, babona aho bakorera. Nico gituma twaciye tubona yuko mu gutunganya ibijanye n'intwaro n'iterambere, intara ubu izoziraronka uburyo ikoresha mu migambi yayo, kugira intara zose zidugire rimwe, ntagire izisigara inyuma. Mw'ikomine niko kuko nyene. Ubu mw'ikomine musitanteri murazi ko ubu ntakiri mu nama ya komine, utowe ucuvamwo, kubera agiye kurongora urwego nshingwabikorwa rwa komine. Urwo rwego nshingwabikorwa rugizwe n'ibisata vy'iterambere, ibisata 11. Hanyuma inama ya komine nayo igiye kumera kuya kw'inama nshingamateka, iguma ikurikirana ivyo urwego nshingwabikorwa vy'igihugu biriko birakora. Inama ya komine rero izoguma ikurikirana ingene urwego nshingwabikorwa rwa komine ruriko rurakora. Nimwigira rero ngo mukore kumwe kwa kera, muzoza mubona bene gihugu batumye ya nama ya komine ngo genda mumutubarize. Rero ni ukwicara hamwe mukavuga muti iyi komine ya Kiremba yotezwa imbere n'iki? Ndanezerewe cyane nk'ubu ko bambwiye ko ikomine ya Kiremba ariyo ya mbere ifise umuvuduko munini ku giterwa c'ivoka. Muze mutunge murabe mu myaka itarenga 5, muze murabe iyi ntara, iyi komine, muzamura aba miliyonere, umwe wese afise miliyoni ku mufuko. Emwe ivyo dushake tuvyemere, nababwiye kugira ngo uje mu iterambere nuko uba ufise ukwemera. None nk'ubu Kiremba, ibi ndabibabwira kuko twari tumaze igihe mu mwimenyerezo, twarabonye ingene ikomine zitera imbere. Uburongozi rero ubu mumenye ko ari ukuja muramviriza bene gihugu babuze iki, ugaca ubabwira uti ico nico ubuze, gira uku. None rero ica mbere twogenderako nuko natwe abenegihugu twogamburukira uburongozi. Indongozi ntizigere ziratugarako, kuko ntituri intama, turi abantu baciye ubwenge. Mugabo natwe twige kumva no kumvira, nico kizoduteza imbere. Twaba dufise umugambi umwe, turaba imbere twese, atawuraba ku ruhande no kuraba uwundi. Ikintu citwa ubukeba mugikure, twese turabe hamwe, twumve twumvire. Indongozi nazo zimenye ko turi kumwe. Urunani hagati y'uburongozi n'abenegihugu nirwo ruteza imbere igihugu. Twese turi umwe, nta kugara ku bandi. Twitane ba mwana wa mama kuko turi bene Burundi. Tugire urunani. Nta kuvuga ngo urya ari indongozi ngo ni igihangange. Oya, oya, hariho ingeso kurwanya kamere twari dufise, hariho akamere twari twarinjije, mentalité. Dutegereza kubivamwo, tuba abandi bantu, tuba abandi bantu, tureke kubonera ibintu mu busa. Ubwa mbere hoho mubanze mwige ikomine ingene imeze uno munsi, mubone ibibura kugira ngo mu myaka 5 iza muze musubire mufate amasanamu, mubone ingene ikomine isa. Niho muzomenya urugendo muriko muragenda ingene rureha. Imitumba yose muyifotore, tugire amasanamu y'imitumba kugira ngo tuze turabe iyo tuzoba tugeze. Buke buke nibwo rugendo, ugenda urasuzuma aho ugeze. Ikintu cyose mubona mwoshora inyuma ya komine, mugwe muteka umutwe mu kirabe. Ikomine iteye imbere, amakomine yose Butanyerera yateye imbere, Butanyerera ibiteye imbere, amaprovinces yose ateye imbere, Uburundi buca butera imbere. Umwe wese afise ico ashora inyuma, tuzoteba twese dutera imbere. Ntagire umuntu acika inkokora. Ivyo tubuze nivyo turiko turaja kurondera. Ntagire uwidoga ngo ntarabishikira, ahubwo nagira ingoga zikomeye zo kubishikira n'ingoga, kuko tudakoze ntituzobishikira.